Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтересҵо атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: адемографиатә изҳаразы аҳәынҭқарратә программа аусура, амца цәыхьчаратә хлаԥшра, ашкол хәыҷқәа ашәырҵлақәа еиҭарҳаит. Абарҭ ажәабжьқәеи егьырҭ атемақәеи асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа ихацдыркит ахԥатәи атур ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Урҭ рхы аладырхәит ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟнытә 150-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа рхы ԥыршәоит ахатәы бызшәа амаҭәарала. Ахԥатәи атур аҟынӡа шәнеизар, уи иаанаго убриоуп, раԥхьаӡа иргыланы, шәара ҟыбаҩ-ҷыҩда шәылоуп, аҵара гәаԥхара шәымоуп, аха ҭаԥхықәрала шәазнеиуеит шәус, аҟыбаҩ ҷыдагьы шәымоуп. Агәра гангьы сымоуп иҵегьы ақәҿиара бзиақәа ишаашәырԥшуа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара дуқәа, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аха еснагь ижәдыруаз, егьа аҵара шәҵаргьы, егьа ақәҿиара бзиақәа аашәырԥшыргьы, аԥсуаа рҟны раԥхьаӡа игылоу ауаҩы роуп. Хәажәкы рымза 22 рзы Лаир мшы азгәалҭоит абаҩхатәра ду злоу аԥсуа поет, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Гәында Кәыҵниаԥҳа. Апоет аиҭагаҩ иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа аус луеит, ирацәоуп лнапы злаку лаԥхьаҟатәи лыгәҭакқәагьы маҷым. Ҳредакциа ахьӡала Гәында Сергеи-иԥҳа илыдаҳныҳәалоит лиубилеи, илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ашықәс нҵыра ду, арҿиаратә гәацԥыҳәара. Иара иарбан қәразаалак иаха ахатәы ҷыдара амоуп. Ахатәы маӡақәа, амаӡақәа раартра, аха акы заҵәык сеилыскааз, аҿара иацнаскуа акгьы ыҟаӡам. Усҟан зегь ԥшӡоуп. Амширақәа рԥыларагь ԥшӡоуп, аусқәагьы, еиуеиԥшым аус уаҿызаргьы, аиҩызарагь ԥшӡоуп, абзиабарагь, зегь бзиоуп убасҟан. Нас уқәра цацыԥхьаӡа хәыҷык даҽакала иҟалоит, аха уигьы иаҵоу рацәоуп, избанзар ауаҩы иаҳа аҟәыӷара, иаҳа ахәыцра, иаҳа ачҳара, иаҳа аемоциақәа рмаҷра, уигьы иҵаулоуп, ауаҩы ихәыцшьа даҽакала иҟалоит. Аха убыс ихәыцра аныҵаулахалак, арахь иара иҿара, иара иԥшӡара маҷхо иалагоит. Убри хәыҷык адиссонанс амоуп. Ауаҩы дҿоуп, игәы ҿоуп, зегь акоуп, аҿара аҩныҵҟа, ицәаныррақәагьы зегь ус иҟоуп, аха адәахьтәи даҽакала. Абарҭ хәыҷык ирымоу аконфликт, аиҿагылара, уи дызусҭзаалак зегьы иныруеит. Дызусҭзаалак иныруеит, аха нас ишԥауҵари, аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, уацнуцалароуп. Уажәы ҩ-томк ашәҟәқәа реиқәыршәара саҿуп. Иара убасгьы хазы иҟалоит, нас, иаҳҳәап, аиҭагақәа, апародиақәа, ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәа. Абыржәы аус адулара саҿуп, аредакциа азызуеит афильм, Анна аҳәынҭқарра ҳәа захьӡу афильм, убри саҿуп, иара убасгьы иуристтә шәҟәык цхыраагӡак, уигьы аҟаҵара саҿуп ԥсышәала. Ну, ирацәоуп, имаҷӡам ҳнапы злаку. Абар шықәсқәак ҵуеит ҳтәылаҟны аус ауеижьҭеи адемографиатә еизҳаразы аҳәынҭқарратә программа. Уи инақәыршәаны аԥсуа ҭаацәарақәа рҟны ахшара ахьиз ацхыраара аҳасабала аԥара рзыршәоит. Ҳауааԥсыра рыбжьара ари апрограмма ахаҵгылара аиуит. Анаҩстәи ҳанҵамҭа азкуп уи апрограмма аусушьа. Аҳәынҭқарратә программа «Адемографиатә еизҳара» захьӡу мхықәкыс иамоуп аԥсуа ҭаацәарақәа рҟны ахәыҷқәа ииуа рхыԥхьаӡара ацҵара, адемографиатә шәарҭадара аԥҵара. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны адемографиатә еизҳара апрограмма рыдыркылеит 2021-тәи ашықәсазы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апрограммаҟны аиҭакрақәа алагалан. Ҳәап, 2022-тәи ашықәс азыҳәан аԥара рзаҳшәозҭгьы ахԥатәи анаҩстәи ахәыҷы иира азыҳәаны, 2023-тәи ашықәс азыҳәаны аҩбатәи анаҩстәи ирзаҳшәо ҳалагеит, 2024-тәи ашықәс инаркны актәи ахәыҷы инаркны иаҳшәо ҳалагеит. Иара убас аҽаԥсахит ацхыраара иаҳҵогьы, иаҳҳәап, 24-тәи ашықәс азыҳәан актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахәыҷқәа рира азыҳәан 100 000 мааҭ ҳшәоит, аԥшьбатәи анаҩстәи 200 000 мааҭ ҳшәоит. 10 ҭаацәарак, ҩыџьа-ҩыџьа хәыҷқәа зауз, урҭ нас Ахәыҷы цыԥхьаӡа ԥара роуратә убас иҟоуп, 200 000 зауз ыҟоуп, 300 зауз ыҟоуп, 400 000 мааҭ зауз ыҟоуп. 2024-тәи ашықәсазы асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистррахь 1047 арзаҳал алаҵан, урҭ рҟынтәи 1036-ҩык ацхыраара рыҭан, ԥшьҩык мап рыцәкын. Быжь ҭаацәарак ашықәс анҵәамҭазы арзаҳал алазҵаз аԥара рызрышәоит ҳазҭоу ашықәсазы. Иааизакны ҵыԥх апрограмма иазоужьын 112 миллион мааҭ инареиҳаны. Адемографиатә еизҳара апрограммала Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәагьы ацхыраара роуит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Геннади Ҵлаиеи Милана Адлеиԥҳаи рҭаацәараҿы диит аҵеи Асҭан. Ари раԥхьатәи рыхшара иоуп. Аҭаацәара апрограмма аӡбахә анраҳа, ихәҭаз ашәҟәқәа алырҵеит, иагьырзыршәит рҵеи иаразы 100 000 мааҭ аԥара. Сара ахшара дсоуит иуль мза азыҳәан, апрограмма ҿыц шыҟоу, 2024 шықәса рзы ахшара дзауа 100 000 мааҭ шроуа атәы саҳаит сҩызцәа рҟынтәи. Анаҩс ахәыҷы адокументқәа изыҟаҵара саналага, апрограмма аӡбахә ансарҳәа, сдокументқәа зегьы еизызган, иаласҵеит, 100 000 мааҭ соуит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Ари апрограмма даараӡа ицхыраагӡа дууп, ҿыц еибагаз, ахәыҷқәа зааӡо рзыҳәан даара ихәарҭоуп. Сара сгәы иаанагоит, ари аҩыза апроектқәа ԥҵазар, анаҩс иҟалап ахшара аиуразы азҵаара маҷк аӡбара иургьы. Иҳаҩсыз ашықәс гәырӷьарахеит Саид Баршьыни Шьазина Аԥшьлааԥҳаи рҭаацәаразгьы. Дара дырхшеит аԥҳа хәыҷы Санель. Ахәыҷы даниа ашьҭахь мызқәак рыла аҭаацәа рхы аладырхәит адемографиатә еизҳара апрограмма. Шьазина Аԥшьлааԥҳа ишазгәалҭо ала, уи даара ицхыраагӡоуп аҭаацәара аҿарацәа рзы. Ас еиԥш иҟоу апрограмма аӡбахә ҳара иҳаҳаит ҳҩызцәа рҟынтәи, анаҩс иара иҳаӡбеит еилаҳкаарц ҳаҵанакуа ҳаҵанамкуа, ианеилаҳкааша аҵанакуа, иҳаӡбеит иақәнагоу ашәҟәқәа еидкыланы иалаҳҵарц. Уи ианалуҵалак ашьҭахь уара иузыманшәалоу абанк аҟны иааурдыруп аԥара ахы рыԥхьаӡаларц азыҳәаны, нас асчиот ҳәа изышьҭоу. Убри анаҩс ҩымчыбжьа ирылагӡаны, иҟалап маҷк еиҳахаргьы аамҭа, аԥара ахы рыԥхьаӡалоит. Ҳара ҩымчыбжьа рнаҩс иҳауеит. Ас еиԥш иҟоу апрограмма, ҳәарада, ахшара зауа аҭаацәа рзыҳәан ицхыраагӡа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽа ԥсыуа ҭаацәарак рзы иҳаҩсыз ашықәс хәыҷ-иирала иалкаахеит. Денис Қәычбериеи Милана Џьапуаԥҳаи рҭаацәараҿы ԥхынҷкәын мзазы диит рыԥҳа Адель. Аҭаацәара рҩызцәа рҟынтә ираҳаит адемографиатә еизҳара апрограмма аӡбахә. Сынтәатәи ашықәс алагамҭазы иахәҭоу ашәҟәқәа аларҵеит аминистррахь, иагьзыԥшуп аԥара ахыԥхьаӡалара. Ари аҩыза аус Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿнакааз даара иус дууп. Иаҳараӡак аҿар рзы, ҿыц аҭаацәара иаланагалаз рзы. Сгәы иаанагоит, ари Аԥсны аизҳара иахәап ҳәа, даараӡа иҭабуп ҳәангьы расҳәоит. Аҳәынҭқарратә программа адемографиатә еизҳара сынтәатәи ашықәсазгьы иацҵахоит. Уи еицынарыгӡоит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрреи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ианакәзаалакгьы, абылра ацәыхьчаратә хлаԥшра даара ихадоу, азхьаԥшра зҭаху акы акәны иҟан. Аха ҳаԥсҭазаараҿы имаҷым урҭ аԥҟарақәа реилагарақәа, имаҷымкәа арыцҳарақәагьы ҟалахьеит. Абылра ацәыхьчаратә хлаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥырго агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп амашәырқәа рыԥырҟәҟәара. Аилак аусзуҩцәа имҩаԥыргеит агәаҭарақәа Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы. Урҭ дырзааҭгылоит Наала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Сцан саанӡа иҟаларызеи, ус иаҿызыкны сдәылҵып, иауазеи, 10 минуҭк рыла смааиуеи ҳәа ахәыцра ииашам. Анцәа иумҳәан, амашәыр ахылҿиаара алшоит ари аҩыза аӡалымдырра. Аусбарҭақәа аиҿкаарақәа рҿы еиҳагьы аҭакԥхықәра ацуп. Амцакра аԥырҟәҟәаара знапы иану аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа роуп. Хаҭала амцацәыхьчаратә хлаԥшразы аус зуа аҟәша. Дара иахьа Аԥсуа телехәаԥшра иаҭааит ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы амцакратә шәарҭадара аганахьала. Абри шықәсыбжак знык абас иаашьҭыхны иахәаԥшны абри абара иҭәу порошокуп. Ари порошковый огнетушитель ҳәа иԥхьаӡоуп, амцарцәага порошок ауп иҭоу. Абри абас еилыршәшәалатәуп, шықәсыбжак знык абас иаашьҭыхны еилыршәшәаны, нас аҭыԥ аан иургылоит. Абри 5 шықәса роуп аус ахьауа. 5 шықәса рынахыс иԥсахтәуп. Ари 17 шықәса ахыҵуеит. Уажәы ухы иузархәаӡом, ухы иаурхәаргьы иҭоу апорошок ишԥасҳәари, амца рцәара залшаӡом. Ателехәаԥшра ахыбра ԥшьеихагылак рыла ишьақәгылоуп. Урҭ зегьы ирхысны абылрацәыхьчаҩцәа игәарҭеит. Иалыркааз агхақәа ҟалеит, џьара амцарцәагатә баллонқәа ҽеим, даҽаџьара аӡы мҩанызго ашлангқәа хәарҭам, иҟам аҭыӡқәа рҿы икнарҳауа абылрацәыхьчаратә система. Ари амцарцәага, аԥхьатәи амца краноу арцәага маҭәашьароуп, иара ахаҭа аиқәшәара изыхиоума ахархәара аганахь уҳәозар, изыхиаӡам, избанзар иамоу апломба ахыхны иҟоуп, ахаҭа ихәыҷцәоуп, изуҳәар ауеит, арахь шәхыбра азыҳәан иаҵанакӡом. Еиҳазароуп, иара ахаҭа аҩныҵҟатәи аӡыла амцарцәага, аӡымҩангага ахаҭа ыҟоуп, аха аӡы ҭаӡам, ҳәарада, иазхиаӡам. Аԥҟарақәа изларҳәо ала, ателехәаԥшра ахыбра еихагылак аҿы ԥшь-баллонк ыҟазароуп, уи аан еиҳарак илҵшәахо зыҩнуҵҟа порошокла иҭәу ауп. Убасгьы ихагылацыԥхьаӡа аевакуациатә план кыдзароуп, амцакра ҟаларгьы уахьазша акыдҩылара ыҟазароуп. Сегодня по инициативе руководства мы провели детальное пожарно-техническое обследование на предмет выявления нарушений норм и правил пожарной безопасности. В ходе проверки было выявлено немало нарушений. Основные нарушения — это отсутствие автоматической пожарной сигнализации, отсутствие звукового оповещения при пожаре и первичных средств нет. Они есть, но они уже просрочены или не соответствуют данной категории объектов. С нами будут составлены соответствующие акты проверок, и будут уже в течение, там, месяца будет срок выделен, потом уже проведём контрольную проверку. И в ходе контрольной проверки уже будем принимать решения, соответствующее решение будет передаваться в прокуратуру. Амцацәыхьчаратә хлаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа ателехәаԥшра абжьгарақәа арҭеит, ириашатәу ирҽеитәу рҳәеит, анаҩс аамҭа анааилак ҩаԥхьа иаҳҭаауеит, ирҩыз абжьгарақәа ҳахьынӡарықәныҟәаз еиҭагәарҭоит. Абраҟа иҳәатәуп дара ашықәс анааиуа аламҭалаз аплан ықәҵаны ишышьҭырхуа. Игәаҭатәу аобиектқәа еихшаны ирымоуп. Астатистика излаҳәо ала, ирыҩуа абжьгарақәа ирықәныҟәо аусбарҭақәа даара имаҷуп. Ажәакала, ахыбра абылрацәыхьчара аганахьала аԥҟарақәа ирықәшәо аусурақәа мҩаԥгаӡам. Аха уажәшьҭа аусзуҩцәа ҳарзааҭгыло, уигьы иаҵысшьыр сҭахуп, аинструктажқәа мҩаԥгалатәуп, ажурнал инструктажы иҟазароуп, урҭгьы ыҟаӡам. Ажәакала, иҟаҵатәу рацәоуп. Ахыбра аҟны акоридор ахьала 20 метра огнетушитель цырак ыҟазароуп. Мамзар апожарный кранқәа ахьыҟоу уаҟаҵәҟьа иҭагылазароуп, абри огнетушительқәа, амцарцәагақәа ҳәа изышьҭоу. Урҭ акоридор ахи аҵыхәеи акака ауп, значит, ус иалҵуеит, ҩба-ҩба амцарцәага, огнетушитель ҳәа изышьҭоу, аихагылак аҿы иҟазароуп. Шәхыбра еиԥш иҟоу урҭгьы хазы мызкы иақәыршәаны аплан иануп, урҭгьы планла агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит. Аҿҳәара анааилак аконтроль гәаҭара ҟаҳҵоит, уаҵәҟьа нас иҟарҵақәоу ауп, изыҟамҵақәоу ауп, уаагьы аҭагылазаашьақәа ҳрыхәаԥшуеит. Уи аусура аан, хымԥада, апрокуратуреи ҳареи усқәоуп еицҳамоу, дара апрокуратура ҳусура иацклаԥшуеит, аус еицаҳуеит ҳәа абас иуԥхьаӡар ауеит, усоуп ишыҟоу закәанла, агәаҭарақәа анцо, апрокуратура адырра рымоуп, ҳгәаҭарақәа ишьҭаҳхуа аматериал дара рҟан инеиуеит. Нҵамҭак иҭагӡаны ҳара ҳҿырԥштәала ишәҳарбеит амцацәыхьчаратә хылаԥшра ишацклаԥшлатәу. Аԥсны ирацәоуп аусбарҭақәеи аиҿкаарақәеи ашәарҭара ацклаԥшра ӷәӷәала изҭаху. Шәара уахь шәаҵанакыр шәҭахымзар, лассы-лассы аԥҟарақәа шәрызхьаԥшла. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ажурнал «Алашара» 70 шықәса ахыҵуеит. Иреиӷьӡоу ҳаԥсуа милаҭ литература иаланагалаз ароманқәа, аповестқәа, ажәабжьқәа, апоемақәа, ажәеинраалақәа зегьы ажурнал «Алашара» аҟнытә аԥхьаҩцәа ироуеит. Аибашьра ҟалаанӡа ажурнал атираж 13 000 инаӡон. Ҳтәыла ахы-аҵыхәа зегьы ирхыҵуан. Уажәазы атираж уамак идуум, аха наҟ-наҟ иацлап ҳәа агәыӷра рымоуп аредакциа аиҳабыра. 2014 шықәса раахыс ажурнал «Алашара» аҭыжьымҭақәа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит иҭоуп. Ақьаадтә версиа змам змауа зегьы ирымоуп алшара асаит аҟны аԥхьара. Ажурнал аредактор хада Анатоли Лагәлаа иаҳзеиҭеиҳәеит раԥхьаҟатәи рпланқәа. Ажурнал «Алашара» сынтәа абри аиубилеи ҳгәы иҭоуп инарҭбааны Аԥсуа театр аҿы иҟаҳҵарц, иара убранӡагьы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиҿаҳкаауеит ажурнал аредакциеи, аколлегиеи, асовети, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа зегьы-зегьы ҳаманы аиԥыларақәа раионцыԥхьаӡа. Избанзар, ҳара агәра ганы ҳаҟоуп ажурнал иаԥхьо шырацәаҩу, гәык-ԥсыкала иазыҟоу шырацәаҩу, избанзар, ҳаԥсуа литература иахьа адунеи зегьы аҿы ицәыругозар, уԥхамшьартә ицәыругаша ашәҟәқәа ҳамоуп, ароманқәа ҳамоуп. Сеигәырӷьангьы иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа ажурнал «Алашара» аиубилеи ишақәшәо, ажурнал «Алашараҿы» редакторцәа хадақәас аус зуаз Алықьса Џьонуа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Алықьса Џьениа риубилеиқәа. Убырҭгьы ҳара инарҭбааны Аԥсны ахы-аҵыхәа ирбартә, ираҳартә иазгәаҳҭар ҳҭахуп. Инаҵшьныгьы иазгәасҭоит, егьысҭахуп ажурнал аҿы ианылаз аҩымҭақәа реиҳарак, нас, ҳаԥхьаҩцәа рҿы инеихьеит, аха ирдыруазарц сҭахуп иара убасгьы ҳаиашьаратә жәларқәа, ҳаиашьаратә милаҭтә жәларқәа, Нхыҵ Кавказ инхо рлитературагьы акыр ҳжурнал ишанылахьоу. Уажәы иаҳҭахуп ҳара, аимадара ҳамоуп дареи ҳареи, ачечен литература аԥсшәахь еиҭаганы аҭыжьра. Ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа уажәы иаҳзаарышьҭуеит, апроза, апоезиа. Ҳаргьы ҳҩымҭақәа уахь иҳашьҭыр ҳҭахуп, даргьы ишеибгоу номерк ҳара иҳазкны иҟарҵоит, ҳаргьы ишеибгоу номерк дара ирызкны иҟаҳҵоит. Ари ҳара ҳаиашьара арӷәӷәоит, ҳдоуҳатә культура арӷәӷәоит. Абас ала, ҳжурнал «Алашара», ҳлитература зегь иацентру, сынтәа 70 шықәса ахыҵуеит, абри аныҳәа ду ҳҽазыҟаҳҵоит, хымԥада ҳара иаҳҭахуп ҳаԥхьаҩцәагьы абри ҳара ҳныҳәа рҽаладырхәыр, ҳжурналқәа иахьынӡаҳалшо ала ҳара ианынҭыҵлак иаразнакы раионцыԥхьаӡа иаҳшоит, иахьынӡаҳалшо ала макьана атираж рацәак идумзаргьы, аиҳабыра ҳақәдыргәыӷуеит, аиубилеи, иара аномергьы, аиубилеитә номергьы даара иԥшӡаны, ибзианы, атиражгьы нацҵаны иҭҳажьуеит, уи нахысгьы атираж ажурнал зҭаху зегьы дара рҿы инеиртәы хымԥада ишыҟало агәра згоит. Есышықәса Пицундатәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа уажәшьҭа традициак иаҩызахаз акциа мҩаԥыргоит. Аушьҭымҭацәа рнапала аҵәаҵлақәа еиҭарҳаит. Акциа мҩаԥысуеит Пицунда мысратәи аҳәырԥсареи Гагра араион ахадареи рыцхыраарала. Ашкол ҳаналго аамҭазы доусы ҳазхәыцуеит, иарбан гәаларшәагоу иаанҳажьыр иҳалшо. Аҵла аиҭаҳара, ишдыру еиԥш, аизҳара иасимволуп. Ас еиԥш акциа мҩаԥгахоит ҳәа анҳаҳа, гәахәарыла иҳадаҳкылт ҳәа азгәалҭеит Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Милана Ӡаӡариа. Ари еиԥш иҟоу акциа ҳара ҳақалақь аҟны есышықәса имҩаԥысуеит, сара раԥхьаӡа акәны сҽаласырхәит. Сара сгәаанагарала ари даара ихадоуп, ҳара ҳзын акраҵанакуеит, избан акәзар, ашкол ҳалганыгьы џьара аҵараҵара ҳцаргьы, ҳтәыла аҟны акәымзаргьы ҳанаауа, ҳақалақь аҟны ҳахьиз, ҳахьаӡыз, ҳара ҳаԥсахәҭа ишыҟоу ҳдыруеит. Есышықәса адунеи аҿы иҟоу аҭыԥ иаҵәақәа рхыԥхьаӡара еиҵахоит, уи зыхҟьо абнақәа рҿы иҟалало амцакрақәа роуп. Аекологиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иаҭахуп ақәцаракра азырԥшуа ауаа радыԥхьалара. Зыдгьыл гәакьа бзиа избо, уи иазхәыцуа, аԥсабара ахылаԥшра иазыхиоу. Пицунда ишьақәгылоуп атрадициа бзиа. Есышықәса аушьҭымҭацәа гәаларшәагас ақалақь аҿы аҵлақәа еиҭарҳауеит. Ари аус мҩаԥгатә еиҿнакаауеит Пицунда мысратәи аҳәырԥсарра. Ари аҩыза иҟаҳҵо аус, сара сгәы иаанагоит, даара ихадоу усуп, избан акәзар, хәышықәса, 10 шықәса анҵлак, ахәыҷқәа ушьҭа ианрызҳалак, абра ҳпарк аҿы ианаҳзаауа ирдырлоит абри дара иҟарҵоз аус шдуу. Иахьа ҳара аиҭаҳара ҳаҿын аҵәаҵлақәа, 40 шьапыҵла, ҩ-школк рыла иаҳшеит. Сара сгәы иаанагоит, сахьрыхәаԥшуа, даара иргәаԥхеит ҳахәыҷқәа иҟарҵаз аус ду. Аентузиазм, аурысцәа ишырҳәо еиԥш ала, еиҭарҳаит аҵлақәа. Сынтәа ашколқәа рырҵаҩцәа хаҭала Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара анапхгарахь аҳәара ҟарҵеит ари акциа аиҿкаараҿы ацхыраара рырҭарц. Хымԥада, аҳәырԥсарра адгылара ҟанаҵеит, афинанс цхыраара рырҭеит Гагра араион ахадара. Есышықәса Пицунда ашколқәа ари аҩыза акциа рхы аладырхәуеит. Аҩбатәи ашықәс сара хаҭала, директор ҳасабла, срыцуп ахәыҷқәа. Сынтәа ижәбоит ара апарк аҿы, апамятник аҿы аҩныҵҟа еиҭарҳауеит баша аҵла акәымкәа, ашәыр рызҭо аҵла. Уи даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ари аҩыза акциа еиҿызкааз ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ахәыҷқәа ианрылаҳҳәа, гәаҳәарала ирыдыркылт уи, ҳәарада, аха дара ирыласҳәаанӡагьы дара ирдыруан аҩыза акциа, ҳашкол аҵара ианалго аамҭазы абри аҩыза акциа ҟалоит ҳәа дара ирдыруан, избанзар уи есышықәса имҩаԥыҳго акциа ауп. Убри азыҳәан даара иазыԥшын иара уи. Сынтәа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рбаҟа ахьышьақәгылоу апарк аҿы 2025-тәи ашықәс аушьҭымҭацәа рышьҭа аанрыжьит. Аҵиаақәа зегьы рҟны еиҭазҳаз рыхьӡ зну адыргақәа рымоуп. Уи аҵиаа ахылаԥшра рыднаҵоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҿкааҩцәа. Шықәсқәак рышьҭахь абри апарк ахь ҳанааиуа, сара исҳәар сылшоит, абри аҵла снапала еиҭасҳаит ҳәа. Ахьыбҿа реиҭарҳаз аҵлақәа мышьҭабзиала рдацқәа аушьны аизҳазыӷьара иасимволхааит, абиԥараҿы рыбзоурала адәы иаҵәақәа рацәахааит. Сариа Кәарцхиаԥа, Даур Залкиа, ҷыдала «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.